Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsaa na, nuav yog hnub 3 hlis tim 16 yaav sawv ntxuv tim Faab Kis qab teb nuav lug naag xauv npo, kho siab zim xwb na. Puab teb chaws tes lug naag heev li na. Tshaaj 7 nub 7 mo lawm hab, peb has 7 nub 7 mo kom puab le ntshe tshaaj 10 nub 10 mo na, lug tub lug tub lug tub pheej lug tes ua rau puab tej qoob loo puab tas ntug dlhau tes tsis zoo hab no na yom. Es cas kuv ho coj peb ncig hnub nuav seb peb ncig tau le caag ntxiv hab na. Ib hnub kws zoo le ntuj kaaj hab kuas peb tseem nyob no ib plag peb yuav tawm ncig rau saab tom nroog luj tej hov qhov me ntsis, tes peb lug su tes peb twb yuav npaj sau khaub ncaab lug tiv xu noos lauj. Ua yub le no tes puab coj mus cog no na, taab tom no ib plag peb mus paab puab cog hab xyum ua teb teb chaws no seb peb ua puas taug hab na. Kws ntseeg has tas peb ua taug xwb rau qhov peb luj hlub rau Nplog teb peb mam tuaj ces lub neej nuav hab thaum peb nyob Nplog teb ces ua laj ua teb ib yaam kuas teb chaws nuav ua tub tsi haib npaum peb ua Nplog yom. Ces tuaj saib cov Moob nyob teb chaws nuav rau teb chaws Suriname no yom, ces puab ua teb puab muag puab yuav khoom nuav tau nyaj kawg nkaus li na. Es kws koj xaav tas Moob tsawg tsawg tab sis cov dlub hab cov npaum li xav tab laj luj luj kws nyob tom nroog tej na, puab tuaj nqug puab cov khoom mus muag xa rau tom nroog tej hov tes puab tau nyaj heev heev, yog puab tau cov nuav xwb na. Ho ntawm kws kwv tij neej tsaa tes yeej tau hab kuas yeej tsis npaum cov kws puab cov tab laj los cov wholesale kws Suav los mus rau cov dlub los Faab Kis los puab tuaj nqug mus muag na. Tes muab saib lug peb cov Moob nyob teb chaws nuav puab, peb tsawg tsawg kuas peb ua tau laj teb hab peb tej vaaj tse zoo dlua cov dlub na, puab ib txwm nyob kuas puab zoo li kws puab tsis nqug npaum peb cov Asia na yom. Tes peb cov Asia tsis has Suav tsis has peb Moob, ib ob xyoos peb txawv zog, ib ob xyoos peb txawv zog, puab tseem nyob puab lub neej li qub xwb na, ces puab tsis tshua thun los tsis nqug ua teb npaum peb cov Asia na. Zoo kws peb cov Moob tuaj nuav txhawb rau puab cov Faab Kis lub mus rau cov dlub nuav muaj noj muaj haus, yog vim peb cov Moob, peb lub neej yog txom nyem hav kev kawm ntaub kawm ntawv tes puab nyob dleb nroog tes tus kawm li cas los muaj, tab sis cov nam cov txiv ces puab kuj noj qab nyob zoo hab puab ua teb tes puab tau nyaj heev ne. Puab muag ib, yog puab ua tau na ces puab muag ib lub vas thiv, puab muag li ob rau peb zag tuaj ib vas thiv xwb na yom, ces puab tau ze 10,000 euro na. Ces koj muab xaav tas ib hlis puab tau 10,000 twb hov, yog tag nrho puab cov khoom na yom, ces ib hlis no puab tau ntau heev os yom, ces ib xyoos no puab tau li cas. Ces yog tas puab cov txiv hmab txiv ntoo puab cog thaum ub puab ua zaub mas puab khwv khwv no puab ua txiv hmab txiv ntoo ces puab tsuas yog dle los mus hab puab tseem ndlav. Muaj ib co tuab neeg nyob teb chaws nuav yog tuab neeg Brazil yom, nyob lub teb chaws kws Brazil ces puab txom txom nyem puab tuaj ua zug ces puab nquag ib yaam li kws peb Meskas teb cov noob taum yom, ces puab cov hov tuaj paab puab, puab txhad li nws no puab kuj yog tau zoo mas muaj cov lug paab puab ua laj ua teb dle txiv ces puab tsuas thauj muag hab, tsuas thauj muag hab qha puab li cas ces saib puab mas zoo kawg nkaus na. Yog thaum peb tuaj teb chaws nuav tes ntshe peb yeej tsis yog puab los peb yeej txom noj txom haus lawm hab no mas yom. Ces zoo sab na ntshe retire ntej peb yuav rov qab los nrug puab nyob rau saab Faab Kis qab teb no lauj. Puab muab ua yub li no ces puab mam muab rhib coj mus cog na es kws peb tseem mus nrug puab cog hab xyum ua teb seb peb ua puas taug. Ok, ces muab dlob ua tej tug tej tug nuav tej thoob ces mam muab nqa mus cog rau tim saab tim ub na. Ces peb thaij thov cov yub li no es kws cog nuav tau hov ntev mas tau zoo dle muag ne. Pab mam li ob vas thiv rau peb tau os. Ib hlis tej hov. Ces kuv tas lus lug nag ntshe zoo no, puab tas lug nag tsis zoo no ne yom. Lug nag zoo los. Ces ib nyuag qhov ib paav li no ces muab cog tau ntau heev na yom. Ua los, ok. Cov no zoo ntsuag zaub dlawb lawm yom. Cov no zoo kws tsis ab lawm yom, no hau zaub tsuag hab kib noj xwb yom. Peb cov laug tes zaub tsuag no suav hab, cov hluas tes kab das puab muab kib xyaw nqa ib tes no. Peb tab tom yuav lug cog cov kws zaub xa lab yom, zaub xa lab yom. Tes puab qha peb ua noj na, peb ha lug peb ha paub ua noj tes tas ib dlus ib tsob xwb no tes tuaj hwb los tab tom na, mej ua kawg na yom puas yog? Ok. Tes peb leeg ib paav ces thoob plawg. Tes haib yom, cog no tes haib yom. Ok. Peb cog zaub na ces yog cog no nej pab mas tsawg as thiv mas tau dlej? Ib hlis los? Ok. Ces cov zaub no mej muag tim no mej muag li cas no? 1 kis lus, 1 kis lus yog 5 rau 10 hov yom? Thaum kws tsis muaj tes muaj nqe lawm no mas, muaj muaj sawv dlawg muaj muaj tes tsis tshua tau nqe no yom? Ub, 1 kis lus no ces tab nws sib sib tes ntau hab tab sis ua hab ib paav no. Ok. Tes ib paav no rau tod ntev pab mas li cas no? 25 mev los? Tes yog dle tag nrho tes tau li kws 50 kis lus rau sau yom? Tes koj muab xav tas lub caij muaj nqe 1 kis lus yog 15 tes thaum tsis muaj nqe tes 5 hab 10 no tes yeej ok hab lawm yom? Ib pob tawb 10 kis lus tes, tes ib phaav tawm tej hov tes haib mas yom? Ok. Yog, tab sis no khwv dlua lwm yaam hab los tsis khwv na? Tsis khwv los? Mej cog taag no mej yug ywg tshuaj hab los? Ok. Tab mej sab no tsis muaj ntsaum, tsis muaj ntsaum, cov ntsaum kwv kwv nplooj hov na yom? Cov puas nyam kwv cov no na? Puab tsis nyam cov no puas tsawg puas yog? Ua los, teb chaws no ces puab ntxub cov ntsaum tshaj plawg na, cov ntsaum no mas ib co kws txom fav hab kws txhob txwm los yog yeej puab nyam na, ces cov nplooj kws puab cov khoom tes puab tuaj muab, koj cog koj tsis tua tshuaj hab tsis tua puab tes puab tuaj muab cov nplooj txav taaj tes tso zaub los tso ntoo ho cia li ua sab ncaim na, ces cov ntsaum heev tag tag na. Puab mas sib paab hab puab kwv mas ub haib tag tag, tsheej hnub kev los puab kwv lawm, puab haib, puab sib paab kawg nkaus li. Peb yuav tuaj ua teb, tuaj ua teb, tuaj ua zug noj mov lawm. Tsis ua zug tsis laib mov noj lawm. Tuaj xyum ua teb saib ua puas laib os. Tuaj xyum ua teb saib ua puas laib os. Tuaj ua teb cog zaub. Ib tug khawb qhov twg cog los? Yus khawb yus cog yus los? Tsuav khw xwb no mas yom? Tsuav txawb sau xwb no mas yom? Ok, xyum ua teb ne. Koj xub cog tus tom ua lug los? Cog plawv ntej no mas. Pub xaj, pub xaj npam tuag pub khw na. Pub xaj npam tuag pub khw no tes nyaj mej paub lug lug nplog no yom, pub xaj npam tuag pub khw na. Tus ua dlua tsis cuag tus noj dlua na. Hello baby. Baby, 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 tsis paub tsi lug baby, vim tau saib xwb. Hi. Hello. Peb tus xeeb ntxwv zoo mej tug hab, peb ncu peb tus xeeb ntxwv kawg nkaus hab. Ok. Yog mej ua teb mas tau muaj lub nuav hab le yooj yim yom. Cog, kev cog kev kawm na. Koj pib qhov ko. Puas khw na? Cog le kws puab, ib yaam puab ua mas ib dlus no, ib dlus no yom, tes puab tub pib tes koj ua lawv le puab qhov ko tes ib tsob ko ib tsob nraag kawg xwb na yom. Tsis xav lug av na yom. Xyum ua teb, xyum ua teb lwm hnub peb ua taug teb na. Coj los no xwb lauj, kawg no xwb tsis ua thaj no tsis tau noj lauj. Tuaj tus sawv ntxuv tsis pum yuav tshwm. Ua tub haus kas fes tub haus tag ua ntej kuv ne cas. Tsam no nws ho li no lawm. Puas lom zem hab na? Ok as. Tshav tsis kub zoo ua xwb yom. Yog peb cov laus mas nquag tag tag no mas. Muab hlau khawb no tab sis txhua tes xwb. Txhua tes haib tshaj os. Cov ncej npab ntev ntev hais lawm txhob tsuj, yog txhob tsuj los. Koj tsuj ne, ne koj tes muaj neev taw ne. Me ib leeg nyob sab tes ncav tab tom mog los. Me tau rau sab noj mov ntxiv kuas ncej npab ntev zog. Noj mov ntxiv. No yog ob tug tus ntxhais tus vauv na. No yog ob tug qhov teb. Peb lug pw ntawm ob tug peb tuaj pab tus cog no tag ib plag peb mam moog nrog Moob na, peb teem Moob 12 moos ces peb muaj sij hawm li. Tog hnub no nim ntxoov ntxoov ntuj los mej ua tuaj ua teb ua yom. Haib kawg nkaus na. Ces puab qhov teb kuj tsis ntau hab na, kuv muab tso mej pum li no. Tag nrho muaj 14 paav na, ces ib paav twb yog 1 mev kheeb dlaav ho 25 mev ntev na. Ces ib paav no xwb puab twb muag tau li 1000 tawm na, yog kws nyaj euro na. Ces tau nqe kawg nkaus li. Ces no yooj yim xwb na. Puab muaj tsheb ua tub tsis yog xu tes khawb ces tsuas yog cog muab tshuaj tua xwb na yom, zoo kawg nkaus na. Es kuv yuav moog nrug puab cog zaub es kws hav sai peb ho tau mov noj sai, peb moog lwm qhov hab na, ho sib ntsib dlua, nyob zoo mej. Ok, peb cog tau pab mas, puas muaj 1 xuab moos, 30 nas this xwb yom. 30 nas this xwb twb tag ob kaab na. Cov paab no yog Moob Meskas nkaus xwb na. Mej txhob tas Moob Meskas tsis txawj ua noj, puab keej hos. Tsuas yog tas tsis ua teb xwb kuj puab yeej tseem keej hos xwb. Mej puas mob dluav? Haib them los. Yuav muab laij ib lwm kuv aav phom ces peb cog xwb na, hav sai no na. Ces peb twb cog ob kaab ces peb pib kaab no tes sai, peb coob coob tes sai na. Peb muaj sij hawm hnub no peb su no, taav su peb moog no ces peb lug nrug puab cog, puab cog zaub taag peb mam moog. Peb koj saib mas haib npaum no peb tsam no ua tawm laj xwb haib them. Ok as. Khiav los. Le cas los tsuas nyob huv xwb no puab has. Ub, peb mas ceev kawg kiag thiab. Haib. Ok, le hauv peb tes mus cog ntxiv, plag seb peb cog tau li cas. Puab yeej laij taag kuas peb yuav cog zaub tes ho rov qab muab laij ib lwm me aiv rau kaum aav phom hab yig chwv tej yig chiv tua nroj qhov me ntsis tes peb cog tes puab tas peb vas thiv rau hov rau ib hlis thiab tes muag li ib paav no tau 1000 tawm ua hauv na haib. Ces yeej tsis pom tis ho. Ub, peb cog tuab plag xwb taag teb ntau heev na mej pum no. Hnub puav tes peb rov qab tuaj hlais muag. Puab tas ib paav no tau 1000 tawm no ces haib hab. Peb mas nyob qhov twg los yeej tau ua noj ua haus txhaj le. Cog puab cog li no xwb yooj yim na. Me nyuam yaus los yeej cog tau na. Cog thaij puab cog, cog yooj yim xwb na no, me nyuam yaus cog los tau na. Haib them. Puas mob dluav? Ok as. Khiav los. Ok. Peb cog taag na, peb cog taag tes peb yuav moog su hab peb yuav tawm rau lwm qhov lauj. Tes ib chim tshuav no cov zaub puab dlob tsis txaus tes tshuav me aiv no tes ib chim vauv puab nyob puab mam lug kheej rau tes peb npaaj peb moog lawm. Ib chim vauv mas peb moog, ib chim vauv mas finish no. Peb npaaj moog no. Peb muab ua taag tes vauv tsis laib hauj lwm ua hab no. Pib kom vauv muaj hauj lwm ua yom. Mej saib Hmoob Meskas cog mas ncaj ncaj. Tshaj caab hluas hab. Peb ua teb taag tes peb yuav moog rau lwm qhov na. Zoo kawg nkaus. Ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa tuaj paab peb ua teb taag kis no na. Peb tsis muaj teb mej ua, mej tuaj nrug peb thob snow no mas khw nrog. Tuaj thob snow, tuaj lub caij hab tau thob, yog tsis tau caij no ces tsis laib thob hab. Peb na, ok. Hnub no ob yawm phooj ywg no sib ncaim xyoo, meb sib ncaim xyoo 75 puas yog? Ces txam tsim no yog txiv thiab tub mas, ces tswv ko yog tub, ho koj hu cas no? Ces koj hu li cas no peb na? Tshaj Phiab yom. Ces ab yog Tshaj Phiab yog txiv, ces sib ncaim 75 txug tam sim no 2026, tau 40 los 50 xyoo? 40 xwb los? 50 yom? 50 xyoo na ces koj seb mam lug sib ntsib. Thaum yog puab yog cov nav ncaws npas, cov nav doos nrauj, koj nrug aib kawm doos nrauj hab lawm puas yog? Kawm doos nrauj hauv Vias Cas no koj tsis tau kawm los? Mej yog qhov nyob Xam Thoo no puas yog? Aib nyob Vias Cas no puas yog, xab maim no? Rau Vias Cas. Zoo sab, zoo sab peb sawv daws tseem noj qab nyob zoo, peb rov qab tau sib ntsib na yom, zoo sab kawg nkaus li. Li hais kwv tij txiv tub los ib leeg tuaj lub teb chaws ces tsuas yog paub tas nyob hauv xwb, kuv yeej tsis sib ntsib ces hnub no tau sib ntsib na zoo sab. Rau rau puas yog? Tswv koj neb yog xya, rau cuaj los? Ok, tias ntaub ntawv ces koj hlob yog 3 xyoo no mas, ho yog tiag tiag tias tshaj no yom. Li cas los peb yuav, ok. Ok, yog. Tau plag xwb, tib pliag xwb peb laus ke li yom. Thiaj mam li los noj peb caug, lawv tseem los, kuv ib tug npawg Hmoob Vaj yog peb pog, peb yog nkaj, ces nws yog tus los mus ev cov qaib, ev cov qaib nyiag cov qaib tom peb tsev tas coj tuaj hu plig tom hav zoov. Ces tswv kos tuaj rau Fab Kis los ho, koj Tshaj Pheej, Tshaj Pheej yom. Tshaj Pheej tuaj rau Fab Kis no ces txhaj le sib ncaim, Tshaj Phiab tuaj rau Fab Kis lawm ces tav no mam tau sib ntsib. Txawm li cas los peb yog kwv yog tij ces peb yeej sib ib leeg nyob lub teb chaws los sib nug moo na, zoo sab kws meb tau sib ntsib hab. Tseem suav dlawg tseem noj qab nyob zoo no mas yom. Peb cov nyob tuaj Amelikas peb nyob huv tsev hab ua laj teb xwb, yog puab cov tuaj Fab Kis puab ua laj teb ces puab khov tshaaj peb na. Txiv mas yog tus ntxawg, kuv txiv npe hu Ntxawg no na. Ok, zoo sab mas tias muab hais tias pog yawg yog tib tug no mas los yog zoo. Nws txiv mas yog, lawv yawg mas yog tus txiv tus tij laug hlob hlob kiag. Ok, yog li ntawd hnub no meb tau sib ntsib lawm meb ho xaav li cas? Zoo siab kawg nkaus los? Zoo siab ntau tab sis ua li kuv hais, yog lub tsev ua tau tshaj. Yog rau qhov nyob tid peb lub teb chaws ntuj no thiab lawv nyob hauv tsev ho nej mas nej ua liaj ua teb li peb ntuj qub qab ces nej lub cev khov dua ne zoo siab mas yog. Txawm li cas los peb noj qab nyob zoo zoo siab na. Ok, cov no yog txiv puab hu txiv leeb nkaub na ces tsob no txi muaj ua taum pluav tsawv, xaiv ib pluav dlaj dlaaj no tsis tau dlaaj hab. Tsis tau sav heev hab. Zoo li taum ntaaj yom. Tab sis mas ces no hab sav na. Pluav no. Lub no. Ua txiv neej nkaub no tev noj qab cas. Nyem tes tawg. Lub no kaab noj, noj qhov nrog qaab ko muab rau puab saib, tso saib. Kaab noj, kaab noj qab, ob lub nrog qaab ko qab qaab. Qaab yog. Puab taum leej nkaub na. Txiv leej nkaub tsis yog taum leej nkaub. Ces puab dle noj qaab kawg nkaus li hab no. Rov qaab dle pluas ntxiv lawm. Muab tig. Qab cas? Qab tsi yom? Tab tom thiab yom? Noj, noj puab saib. Tev noj puab saib. Koj tseem tshaib lawm. Tim nuav tes puab cog txiv qab vaaj tsis taug na koj saib, txiv nplawg ntag. Hais nyob zoo ib tsoom kwv tij, no yog peb lug ntxug ntsug ntawm Tswv Kos ib tug kwv tij hu ua Tshaj Phiab Li. Ab yog tus yug nyuj nyob rau teb chaws no na, kuv mam coj mej mus saib. Puab nyob teb chaws no ces puab muaj av ntau, yog puab yug nyuj ces no tsis pub yog 160 hectare no ces muaj li ntshe ze 400 tawm acre rau puab yug nyuj, puab pub xwb no lauj, ces zoo kawg nkaus na. Ces lub taj no yog tag nrho, lub cov nyuj nyob tag nrho no ua no ib plag peb mam caij lub tsheb mus saib. Ces cov nam tsev twb taug kev rau tim u na, ces peb mus saib, peb mam caij tsheb mus saib cov nyuj na. Raws li peb nrug yawg tham ces yawg cov nyuj muaj li 100 tawm tug, ces Hmoob Faab Kis qaab teb no ces cov nyuj ces yawg xa mus rau puab xwb na. Peb mus saib cov nyuj npaum li cas. Ces yog yawg qhov lag luam ces yug nyuj xwb no mas ces nom tswv xa pub tau 100 tawm hectare rau yawg. Puab cov nam tsev ua ntej no has tas muaj ib tug tsuv lug tum puab cov nyuj no no na, tus tsuv dlha rau tim koog ntoo no lawm no. Ces ib nyuag tsuv no ces ntshe tsuv lug tum nyuj noj lawm. Tsuv dlha rau tim no, plag peb mus ntes puas lawv tsuv lawm. Puab teb chaws no puab tas muaj tsuv coob hab no ces tej cov tsuv tsis luj. Tus kwv tij no cov nyuj no, cov tsuv no cov nyuj coob kawg na, tab kuv nrug nws tham nws tas 100 tawm tug no ces yeej zoo lawm hab os, yog peb cov Hmoob muaj li no na yom. Puab kuj muaj aub na, aub puab qw tias aub lub dlha tuaj paab lawm. Zoo kawg nkaus. Cov no mas cov uas muaj cov me nyuam uas txij 6 hlis muab coj rau no. Cov no muaj me nyuam los tib cov maum xwb los? Cov kub ho haib npaum no thiab. Nyuj dab tsi? Ces cov tsis muaj kub yog kuv cov, cov me nyuam no tsis muaj kub ntawd yog kuv cov tag nrho. Cov muaj kub ne? Cov muaj kub ces cov ntawd yog kuv yuav los. Yuav los, ok. Cov txiv mas. Tus txiv koj ntsia tus Angus tus dawb puag nrad. Ok. Tus phaws loj, tus taw mas. Ok. Ok. Coob kawg nkaus yom. Cov no hnub nyoog li cas no? Cov maum no mas 6 xyoo xyoo xwb los? Cov me ntawd mas 2 xyoo, 2 xyoo. Teb chaws no nej muag nyuj puas kim thiab na, ib tug li no no? 1800. Tes kab tes yeej kim ib yam tim peb lawv tseem pheej zog tim peb lawv muag 2500 saum saud tes pauv tsis ntxiv yom. Tab sis 2500 nyiaj Amelikas no ces kawg 1000 tawm thiab xwb yom. Puas tsawg voj na? 3000. Ua ces yog tib neeg tes tej poob. 3000 tes nyaum lawm. Kuv haib mus lawm yog. Peb nyob rau teb chaws Amelikas ces peb yuav ua ib qho lag luam los peb tau yuav av na, teb chaws ces puab nom tswv pub xwb. Ces yawg li yog 130 hecta no ces ti nkaus cov tim hav zoov lug rau zaj Mej Pum Ntuv no ces yuav yug nyuj xwb na, yuav thov yug nyuj ces nom tswv pub no ces lug rau sab no rau tod no ces peg no sau roob yog lub tsev os. Ces lug rau sab no rau ti nkaus tim kev luj ces 130 hecta ces luag thov ntaub ntawv ua yug nyuj ua laj ua teb ces nom tswv pub rau luag xwb no ces ib qho zoo teb chaws na. Es no ib tug kwv tij Hmoob Lis yog tswv kom puab cov kwv tij tshaj pheej li no, aib yug nyuj nkaus xwb, aib cov nyuj tag nrho muaj 100 tawm tug no na. Ces kws cov no yog cov me nyuam hab cov maum xwb, suav cov nyob tod hab peb mus thaij saib tau li cas. Ces cov me nyuam ces puab coj lug yug rau hauv no na, tsheb muaj los muaj npav pab caaj tua aub nrug ncig haib yom. Tsev tuab neeg los muaj, tsaj los muaj, npav pab caaj tua, muaj viv zam muaj txhua yaam li no mas. Cov no cov baby puab muab cais lug rau na. Koj muab cais no koj mam pub mis los? Niam txawj los pub na puas yog? Ua ntawd ces noj mis tag ces rov qab tod no mas. Nej muab lawv xyaum, cov no mas ntxim hlub tshaj yom. Ntxim hlub xwb. Es koj yug neb tsawg hli tsawg xyoo mam zoo muag na? Ob xyoo mam zoo muag los? Ok. Ok. Tus kwv tij no yug nyuj xwb ces kuv nug nws tias ib tug nyuj pab mas li kws puab tu li peb rau plaub xyoos ces muaj 400 kis lus ces puab muaj li 1800 nyaj no ces muab xav tias yeej kim kawg li hab. Ib tug tu nqi tim peb hab mas yam kws zoo sab kws muaj cov kwv tij Hmoob kws ua lag ua luam li no zoo kawg nkaus. Ces peb thaij me ntsis xwb peb mam sib ntsib dua. Zoo sab ua tsaug na, peb mus rau lwm qhov kuv thaij thiab tau li cas es caum kuv hab na. Puag ta kuv thaij sab tid yog leej txiv qhov no ntawm lub roob rau sab tom u yog cov nyuj. Ces nuav tus tub qhov ces leej txiv li 130 hecta, ho nuav tus tub qhov ces yog 90 hecta ne, nyob rau tib nkaus tim cov hav zoov ua. Ces puab teb chaws av ntau, thaum ua teb ces puab yeej tso plhuav rau yus ua teb ces ntau heev. Es kws ib qho kws zoo kawg nkaus na. Ces tus tub lub vaj lub tsev kuv tsis tau nug saib nws lub npe cas tab sis no nws lub tsev. Ces peb los sub ib plag no ces peb mus rau lwm qhov. Teb chaws no puab nyob tau kaj sab kawg, nyob li puab nyob mas haib, nyob ntsag tuj no nyob dleb no kev no lub tim kev luj pab mas li 1 kis lus mev tawm ua lub tim u los ces nyob tau ntsag tuj xwb na, tsaus ntuj ntshe tshuav tau luag hab yus cov tshaib yau. Ces tub yug txiv yug nyuj las tub yug nyuj hab no na ces no tub nyav ua neej tom qab no ces tub nyav pib yug ces muaj li 20 tawm tus no kuj ntseeg tas. Tub tsev tua txiv cov hab tub cov ces yeej haib txiv tub su yuav su tej num los hab mas ces tub ua hlo ob qho ces yeej haib. No yog tub, koj hu cas los? Tsav Phoom los? Ces koj yog Tshaj Pheej tus tub, tus tub thib ib. Koj tab tom tham koj muaj tus thib tim peb los? Nyob ntawm peb nyob no puas yog nyob? Ok, nyob lub zos no puas yog? Ok. Ces koj muaj tsawg tus nyuj nyob no hab? Kuv sab mas kuv muaj 33 tug. 33 tug yom? 33 tug, ib yam kuv mas kuv pib teb chaws no ces mej thov yug tsaj ua teb ces puab muab aav pub yug xwb ne puas yog? Qhov pub mas lawv kuj tsis pub, yog lawv hais kom koj them qhov me nyiaj tab sis me me xwb ne. Yog tias koj yuav yuav ces lawv yeej tis ib tug nqi rau koj them. Tam sim ces lawv tseem qiv rau yus siv xwb no mas. Tab sis tseem zoo dua li. Yus li mas. Ces mej ua ntaub ntawv thov yug nyuj no nej tau them nom tswv me ntsis qhov niag fee xwb vaj los? Qhov rent xwb. Rau qhov yog peb li mas yog yuav los ces npaum li koj qhov no ces yuav tsis tau li. 200 300. Koj tseem pom qhov tsawg, kuv mas kuv muaj 100 hectare li no. Koj li 100 hectare, pas pas li yog 140, kuv li yog 100, kuv muaj 70 sab no ces 20 tawm sab tod, koj li 100 thiab no mas yog. Haib thiab mas yog li zoo siab mas. Ub, nej teb chaws no nej muaj av ntau nyob no kaj siab dua. Kaj los ib yam hais yus ib leeg xwb. Yog maj mam ua, yog maj mam ua tau cas ntawd mas zoo siab.